kita akan main ide Aks hari ini, teman-teman. Oke. Jadi kita akan siap-siap berbagi mainan kertas ya. Masih banyak ya. Harganya 1.501 ya. Oke, kita akan main. Dadah. Oke, kita main. Di sini permainanku ya. Banyak sekali. Oke. Nah, ini tempat baruanku. Oke. Apa ini? Oh, iya ya. Oh, bisa digantiin ya, teman-teman. Oke, guys. Yay. Oke. Siap-siap. Bagaimana ini? Oke. Mahal kali. Baru kayuku 55. Nah, kita ambil kayu ini. Nah, udah ada uangku lagi ya. Jadi kita bisa bagi apa nih? Oh ya permainan ya. Lebih teman-teman. Bertemu lagi di Sidon Gaming. Oke. Hari ini kita bisa main game. Asalkan buta mataku juga. Oke. Lama kali ya. Di situ ada pulau lagi ya. Saya lihat tadi. Oke, kita tambah besar ya dunia kita. Oke, mantap ya. Sama. Jadi kita bisa bagi-bagi pedang permainan di water kertas ya. 501 ya. Karena ini harganya murah-murah ji. Karena aku suka mencore. Oke, mana-mana. Ini nih. Bangun adekku. Kita kan 5 menit kita akan membuat ini. Oke, gitu kayu. Jadi aku diam dulu mulutku. Nah, sekarang ya, tonton. Di sini bekerja ya teman-teman. Tuh ada pulau lagi. Kita pulau emas ya. Makasih ya. Makanya like dan subscribe di channel ini untuk menjadi Sidon Cool. Oke. Dadah. Jadi kita kan selamatkan video ini. Sampai jumpa. Dadah. Oke, teman-teman. Dan cuy, itu si bapak-bapak dekat pohon ya. Saat ini tuh. Yang ini ya. Yang ini nih. Ini. Nah. Kita punya ayam juga ya. Kita potong. Nggak bisa ya teman-teman. Jelas loh. Kita main saja yang ini ya. Daging roh. Oke. Tung.
Oke. Tunggu. Kelilingkan ke bola yang berwarna sama. Syarat. Dia pernah main ini menang terus ya. Sampai berapa ya? 100. Wait. Oke. Nonton YouTube saya dulu. No. Jangan disbandi. Teman-teman, kalian topik Bendy Elkom jelas sekali ya. Helang jaringan ya. Tokopedia. Kenapa semua ya? Kemana? Tunggu. Kita pikir dulu. Lama kali dan cok
Hmm. Oke. Lama kali nih. For 2 min. Oke. X2. Guys, sebentar ya. Terulangi. Yes. Oh, tidak ya teman-teman. Baru begitu saya ulang dan coy. Wah. Apa tuh? Nah. Perkenalkan ini orang tuaku sama adekku. Ini adekku di Makassar ya, dan coy 5%. Jadi kita view gila kali. Oke, tidak bisa kita akan main. Yay, kita nggak bisa pencet apapun ya, dan coy jelas seluruh ya. Sebentarnya kita akan oke. Kita akan main saja rodancing ya. Kan tuh kesukaan. Terus saya komenkan ini sampai win. Itu adikku sebentarnya bangun ya. Bakal sadar. Lanjutkan. Kita nonton YouTube ya. Semoga berhasil. Kita tutup mata ya. 1, 2, 3. Nah, ini kali ini kan fast diamond. Aku juga ingin putar fast diamond. Oh my god, ini makin serem sekali guys. Oh my god. Jalan saja hantu. Oh my god guys. No. Ini dapur pak, banyak pisau pak. Nanti hantunya pak nusuk kita pak. Ampun tuh pak. Oke guys, ampun pak. Kita bakal kasih. Oh. Ini dapur pak, banyak pisau pak. Nanti hantunya pak nusuk kita pak. Oh my god, ini makin serem sekali guys. Oh my god. Jalan saja hantu. Oh my god guys. No. Ini dapur pak, banyak pisau pak. Nanti hantunya pak nusuk kita pak. Ampun tuh pak. Oke guys, ampun pak. Kita bakal kasih. Oh. Supaya kita tidak bosan. Paham lagi guys ya. 1, 2, 3. Cekrik. Oh my god. Oke guys, kita bakal langsung gimana pak? Oke, ini gelap sekali guys. Oke, kita bakal lepas dulu ya guys ya. Dan kita bakal langsung jajak. Oke, ada tulisan banyak banget dan kita udah ada di mana ini? Oh my god guys. Belum apa-apa kita udah menemukan sebuah misteri lampu kedap-kedip guys. Oh my god, gimana pak? Pegangan pak. Oke guys, sebelum kita mulai misinya, kita bakal berdoa mulai gimana pak? Oh my god, berdoa mulai. Waduh, lu kemana gembel? Lewat. Oke guys, kita bakal ke sini Oripack dan terkunci guys. Terus kita lewat mana pak? Lewat mana kita pak? Oh my god. Oke guys, kita gak tahu guys. Dan manjat pak. Manjat ya pak ya. Oke guys, kita bakal manjat dan oh iya bisa loh. Oh my god guys. Ini bulan seperti asli ya guys ya. Kalian komentar sekarang gerhana apa namanya yang warna merah guys. Kalian search sekalian di Google. Kita mau kalian komentar sebanyak-banyaknya karena di sini kita mau belajar bersama kalian semua ya guys ya. Dan ya, di sini suaranya makin serem guys. Oke guys, jadi kita ulang lagi map ini ya pak ya. Karena tadi nggak ada suara hantunya guys. Dan sekarang sudah ada suara hantunya dan ini makin serem sekali. Dan nanti kalian komentar di menit berapa kalian terkejut ya guys ya. Oh my god guys.
Oh my god, ada darah yang tadi guys. Oh Udah ada my suara yang serem-serem gitu ya guys ya. Gila, gila, gila. Dan Itu pak, suaranya makin serem pak. Pokoknya kalian jangan skip video ini guys. Oh my bisa god. lah ya. Kalian teman kita Makanya main like game juga ini saya sampai selesai ya guys ya. Kalian untuk janji dan kalian like untuk video ini apa ya? sebanyak-banyaknya karena map ini panjang Karena banget katanya pak ya. Kita nggak karena cukup aku cuma susah satu episode. sekali. Misalnya video kali ini banyak like-nya, banyak views-nya, kita bakal lanjutkan di episode kedua ya pak ya. Kita bakal selesaikan misi ini guys dan oh my god, kita bakal jalan pelan-pelan guys. Katanya ini harus mapnya ini harus pelan-pelan dijalanin biar komen bloknya itu seirama guys. Jadi kita nggak loncat-loncat ya guys ya. Dan ini dia hantunya. Oh my god. Wih, hilang loh. Oh my god. Hilang pak, si kampret ngilang pak. Gimana ceritanya guys? Itu. Karena tadi nggak ada suara hantunya guys. Dan sekarang sudah makin serem guys. Oke guys, jadi kita ulang lagi map ini ya pak ya. Karena tadi nggak ada suara hantunya guys. Dan sekarang sudah ada suara hantunya. Dan ini makin serem sekali. Dan nanti kalian komentar di menit keberapa kalian terkejut ya guys ya. Oh my god guys. Oh my god, ada darah yang tadi guys. Ada suaranya serem-serem gitu ya guys ya. Gila, gila, gila. Itu pak, suaranya makin serem pak. Pokoknya kalian jangan skip video ini guys. Oke, Oh my god. kalian udah suka Kalian temenin kita main skip game ini sampai selesai ya guys ya. Kalian janji dan Lewat kalian like yang- video ini sebanyak-banyaknya karena map ini panjang banget katanya pak ya. Jam Kita nggak cukup kosong, cuma jangan satu episode. pernah Misalnya kalian video kali ini mimpi. banyak like-nya, banyak views-nya, kita Tidak tahu bakal ya. lanjutkan di episode kedua ya pak ya. Kita bakal selesaikan misi ini guys. Dan oh my god, kita bakal jalan pelan-pelan guys. Katanya ini harus mapnya ini harus pelan-pelan dijalanin Ya. biar komen bloknya itu seirama guys. Takut. Jadi kita nggak loncat-loncat Kalian guys tutup ya. mata biar Dan ini saya dia lihat. hantunya. Oh my god. Wih, hilang loh. Oh my god. Hilang pak, si kampret ngilang pak. Gimana ceritanya guys? Halo. Halo. Wih, this place is hell. I wonder if there is anyone live. Oh my god. Girls, help me. She is turning me. What? What? Oh my god guys. Ada seorang gadis guys. Dan dia bersuara malam-malam ya pak ya. Oh my god, kita kemana dulu pak? Ini gede banget rumahnya pak. Oh my god guys. Oh my god, kita bakal pelan-pelan aja guys ya. Oh my god, ini makin serem pak. Rumahnya gede banget. Di sini ada diambil pak, diambil semua pak. Oke guys, kita bakal ambil ya guys ya. Dan kita bakal langsung menuju ke sini. Dan suaranya ada suara jejak kaki pak sini pak. Oke guys, dan kita bakal ke sebelah sini. Di sini adalah rak-rak berhantu ya guys ya. Dan ini apa pak? Oh my god guys, ada lingkaran berhantu guys. Kita bakal, ini apa guys? Kita nginjek sesuatu yang nggak boleh diinjek guys. Oh my god no. Gila, awas pak, hati-hati pak. Oke guys, kita bakal ke atas sini. Apakah bisa? Nggak bisa. Dan guys, kita bakal ambil clock-nya. Kita bakal ambil clock karena kita disuruh ngapain ini? Kita bakal ngapain? Kita juga nggak tahu guys. Next. Oke, kita disuruh menyilang tanda yang bulatan guys. Red circle ya guys ya, bulatan merah. Apakah ini bulatan merah? Kita bakal lingkarin guys. Oke, nggak bisa kemana pak? Oh, yang tadi itu pak ya? Yang tadi itu pak. Oh my god guys, kita coba pak yang tadi itu pak. Ayo pak, kita bakal selesaikan map ini pak ya. Oh my god guys, oh my god. Oke, kita bakal masuk dari pintu di sini. Dan hello. Apakah ada orang di sini? Oh my god guys, ini makin serem sekali ya. Oke, di sini dia bulatannya dan kita bakal ke kanan. Wah, itu suara apa pak? Gila. Serem ini guys. Di luar ada apa? Nggak ada apa guys. Kita bakal kemana nih pak? Oh my god guys, kita bakal pelan-pelan Oke aja. teman-teman, jadi ini kita akan penutupan. Hello guys, hari ini kita akan kalau kalian ketawa, oke, dislike dan subscribe. Kalau kalian ketawa, kalian bisa subscribe banyak sekali. Kan itu semuanya gratis. Sampai jumpa, bertemu lagi di Siden Gaming. Selanjutnya kita akan prank Abil, teman lamaku. Oke, sampai jumpa di channel ini. Kita akan mengganti, kita akan membuat lagi semua jaringan yang tersedia. Oke, sampai jumpa. That's good. Dadah.